Chardom tha. Kardom. Ador so ong na lame don atum. Kardom don marli puthot neli video kimi along kadokave aphan sitame kurvangthulo lapente neli channel nangkehumri apot ning sampiklo, choro parpiklo. Lasi pini a-video abangke lalo nangtum aphan hadak phi hem kekim la Jinu pen kerap mate ilitum kadokave Karbi Anglong Solangdo arat an ilitum kachinghon pen kerapdun. Halabangso hem ketang-iklo, lasi pini abangke hem mi kelutlo, lason a-system le he, lasi hadak abang chetongdunji kedunji kiatlo. Amatsi kadokave nangtum sitame lapu nanglangdunnon, neli nangpon-ikpon nangtum aphan. Tangte video abang le pangcheng thik philana. Pini video intro abangke neli hem pen ke selam-ik-edetlo, ladak binhum nangkele an abangsi neli semar-ik ronglo, ladak abangke jo lepo dokdok an abangsi nangtum aphan nangpaklang ronglo. Non abangke arleng karlupo. Anparke ladak phi hem lepo non 10 minutes ason ekeng pen dam nanglang. Oh, tangte arlu nang, ako arlu nanglang, ako sun ta nanglang he. Yo. Bari ingchopik don atum. Long jo. Mir ta jo kelang mesuli. Oh. Jo. Dak ke komat hem abang le chinine, lake solar lo. Ha, lichi ta do. Don atum non abangke jo kesang lo. Kesang mane vang vang pen. Lam abangke neli ke pan la la. Nelitum vang rapet ari sangho atum, nelitum vang rapet ke lake kadokave ta chinilo, la Niksik Family pu YouTube channel do, alanglitum pensi kevang nelitum abangke. Oh, aphi si dolang jo. Kai vang ave bo, inglong arlo le bo. Pai avelo. England chot la sapso. Chok la hem ta. Abangke phi hem lepo dokdoklo, dak pen chechar-et dolo, inglong kar, inglong. Dak pen arleng sun nanglang chok ho. Oh, pan le. Oh, lake. Chechar-etlo. Tan mele le la. Non abangke inglong jo si dolang jo. Jo, arlengpik. Damong nala. Don atum kelelo jo, phi hem. Tipi hala Niksik Family atum abangke aphi si dolang. Anke jo neli kelelo anke jo. Jo. Nongle, eta ba mop kan lo. Hana, ok lang. Sa tipi lak lo ma. Avelo, ekeng phu haidu galo. Ang the kelelo ke jo, de. Kelelo, kelelo. Lalo. Lalo di. Jo, don atum kelelo jo. Oh. Jo, kardom, sir. Jo, lapu. Tum nangle laplap lo. Pu mehai pangri, pu rebong. Roma. Meeting itu dapen lo. Jo. Jo, jo, pu abangke iklo, dak. Hem amalik lo lake. Hemphu abang lo. Jo, non ilitum kadokave Karbi Anglong arat kachinghon pen, iphi aphan kerap pen ahem tang-iklo, lahenlo. Lasi jo, kangpupo pu jalo. Non abangke, pu abangke iklo, ladak ahem kepathir abang lo lake, Tisso lo. Oh, ke. Kedam abang ho. Angno. Jo. Dolaplo jo daksi. Lake phi lo. Chala phi. Ha. Mesen lang bo? Mesen. Mesen lo pu. Finally don atum nangle-etlo dak phi hem ho. Jo. Pu tipi Niksik Family YouTube channel ni tipi chingki bomlo, phi pen. Pu rong asor kadokave lapen pu pherangke kehai atum ta dolaplo jo. Pu ke abang ni pinu lo, pu abangke korjang lo. Iya, mehai. Don atum non abangke lomso hala langsun an, vang tangtang langsun an, langsun an ta langdam pinpo pelo lapu. La Niksik Family kadokave, latum jirpo kadokave pen hedi langsun langdam-etpo ansi dak vangpo. Lam abangke seta arkli he, se arkli tangkechet lang ansi, langsun tame langdam lang ansi dak vangpo, chojunpo. Sonlo jo, pu nanglangpo mo, chinibompo. Tum non abangke langsun lang nai pu nangbar-etlo, abangke jo ekdom program ason jo, bi tian jo jo. Non neli nangpaklangpo, koson son ya de de. Jo, don atum rong asor pan lo jo, ekdom. Kechepaduk rinti. Dokan lo do yo. Wow. Dak atum theklonglo bodi. Koson ma ke ladak program ke, ekdom program si bi tan jalo dak ke, no, so atum ke dai chinong ne do. Oke, neli lun si kerot seng arta lun si. Para yo non mang dak seng karkli long. Seng karkli long. Seng karkli long. Dak langsun lang nai pusat mana seng karkli. Dak ke an hana ne tun adim dak yo. Oh, dak ne seng karkli. Don atum yo lamang ke se bang arkli tanglo vo, kadokave tha tanglo bo. Tanglo. Lamang ke. Oke, non na. Ase bang si chini lang ho. Ore cruiser ke? Ha? Officer lo ke. Officer. Oh. Yo, labang kopi ase lo officer. Ini dak arkli non bang ke than. Than alam lo. Than lo di. Binhum Salabor la. Than, than lo dak la jongju ka la ini. Kala lo. Kala ke Rajahua rat pen ko. Siang di mepik pik. Oh, lasi don atum jo labang ke, ladak bang ke jongjung mane la aning vang sitame lapu akhai jinu bang ke vangver mati di lapen si than theli pen tame chepame nangkok amatsi alang jongjung kadokave than klemlo lapen te. Ha lapu bang ke kadokave rat aphan si keklemlo yo. An lo yo. Ke lapu officer bang ke cruiser lo yo. Ni officer lo de lake. Yo kadokave dak rong asor kadokave cherap chetudunlo yo. Don atum non bang finally la. Aphrang atum kevang cheng ahut ketheklong che. Alangsun adim anang le-etlo. Halaso ahut ining oi si set. Lahenlo mo yo, photo along ke an kelang mi rep de la ta langme-o he. Seta hadak langme mu mo di. Ini leng paklangpo. Yo, dak lomlo yo. Oi, nang bin ku. Oi, thap an pen. Don atum labang ke ingdeng hini abang po bon jo. Neli halaso nangkedun ahut ateng pulote. Leng ong so tali. Arleng dopik don atum yo. Chelang dam bang he ba. Dak kali lang yo anta. Arleng na lang. Wow, don atum yo. Arleng dopik. Laso arleng lo arleng nangpo. Yo. Arleng ong sore. Nang men atum ne. Ajit Topbi. Ajit Topbi di. Choro parpik lo. Pu chetong lo langsun nanglang ma langsun nanglang lo lapen la. Aphi hem. Hem nang opening mat hedi chetong lo kan hedi lapu jo kopo. Mat lo. Sakang chetong lo ma ning arong pik le. Ning ta ning arong lo na chetong lo ma he. De. Oh, don atum. Ning arong pik lo. Jo langsun nanglang, langsun nanglang lo lapen la aphi hem. Dak kevang hedi. Ajirpo atum chetong lo. Ma. Choro parpik lo alanglitum. Aphan sitame ning sampik an lo chetong longpo. Hello jeng lang mo dam ning. Alam mang ke neli. Aphrang sitame vang-ik-etlo. Dak hedi, netum amat hala. Lason ne vlog semar medet neli halaso. Amat lo, pini bang kenal ta nangpaklang ponpo. Finally don atum nangle chitlo adim. To neli nangpaklang ponpo te de. Bo ako nangle dap o bo. Langsung nangle chitlo jo. Ha. Arleng ong soli yo. Vang un-e ma phe, ha tum han ya. Kuma tum. Vang un-edetlo. Yo. Yo. Gom sama lo, tum han avan pi ho. Ha tum nang tum ma. Atha. Yo. Oh. Koryang ta dopik yo nanglang dun tu. Yo. Uta dopik lo, arleng dopik yo. Arleng dopik an jo. Lapu nangtum la video kelang pensi langno dak, tanang nak. Setame abang reng vang atum nangtum chinipo ko-ansi kelang me ko-ansi ning arong me ma di. Di ko. Neli si theklong lo beri arleng dopik an jo. Kelang bang. Tovar ta, tovar kevang ahut ta chetongpik an lo. Amatsi jo non darap ta do. don atum non abang ke lang ta chinglu tang-etlo. Anparke kedampo non abang ke. Oh, la, neli si ke la Nick Sik family atum lo. Langsung. Ahokpet alam abang ke lang abang chinglu lilo bel he neli matha abang ke amat ladak abang amat lang chinglu tung ra da. Ke thang asili da chevanvepo. Pu amatsi chinglu pur. Finally jo, arum nangle-etlo pu korte ta jo. Lang chinglu. Pini kosonlo, lang mesen ma langsun ne? Langsun lang mevik tu. Lang mevik. Lang mevik, lang ta chinglu mevik. Jo, no ako chinglu dam chingtungji neli jo, arni so-ek, oh my God. La kephang-ok adin ahut ke ladak ke vangvek nang. Vangvek nangpo lake. Lake boro aphan aphi si di le. Oh. Mane lang kachinglu ning sampik don atum vang tame. Helo-e alam abang ke, mate menmen kevang ma mate heloving he. Jo, lalo. Tovar ta mesen lo. Tovar ta mesen lo. Pamo sega kledim nangle thelong ke jo. Non abang ke hadak hem pali lang. Chocolate aron po dei. Chocolate aron. Ya, chocolate cho-en dei. Neta kumer lang po chocolate cho-en ni. Pinso line, arloso line. Oi, to. To, rono. Pin, long-etlo te anke pu damjui non dei ha. Long-etlo te damjui non dei. Anke la pu dam phino hina damjui non. Anke hadak konat ma kedo dam dim chudam anke. Bang lapu bang chechena tika. Oh, do bo. Oh, la ot nok non lake emergency. Oh, hem pini pu jo. Kadokave rong si chetong lalo dak Dhonsing Ronghang arong pu. Kadokave tame chetong laplo jo. Rong asar rup asar rong amekar kadokave. Osomar kebi kethian ta chetong-ik laplo. Jo pangcheng po non abang jo. Pening po. Latum ta chetong laplo. Jo, don atum ready lo non abang jo, kadokave rong asor anta vang laplo jo. Kangpupo. Lalo aphi hem ke. Kinti. Ya, mimi lutdun ko. Room ni. Alo nanglut alo. Room ni lo. Jo. Jo. Oke, nangning arong ping lo mangke. Muluk ke-ong soli don atum jo. Hem kim kimi nanglutdun atum, hem nangkelangdun atum. Rat ahirjume si pleng chonglo jo. Kadokave tame nangchetongdun sarlo jo, rong kadokave. So de pianing chur ulo ma. Langsun thek along chule di. Kangchir mane ok ahan ma di pha ok na ma di lasi silo kangchir. Salam lo. Kamane labang ke limu, ok chordom ning, chordom ha. Kardom, ador so, ong na lame, don atum ho. Jo, inghon tiklo atum ta, mesti lake. Ethe long sika ke. Salam do, ethe long. Oh, don atum non abang ke hem abang opening tang-etlo. Opening tang-et pen non abang ke kadokave rong isi atum pen an chora phrui po-etlo. Dak Binhum, sa Binhum along, Dhonsing Ronghang arong arat do-an, rong amekar do-an. An non abang ke an chorap pet po-etlo jo. Jo, ekdom an chodai aphan non abang dambom lang ke dak ke program asapso rong pen rong asor pen ning cheparongji adim lo don atum. Dak abang ke jo. Enjoy, enjoy. DJ night do lagi. Ini ha, kalang, kalang. To lam lo. Non ne Chora Nongboha ne pale bo pulo. Te pini bang Sonjit Ronghang lun lunji pu alam le he. Ama pini tu Sonjit Ronghang aphan nangdun. Neli ke abong bang. Abong bang. La Sonjit Ronghang pu bang lo. Ke jo. Oh, la abong bang lo ni. Yo, non bang ke an chopodun tum yo. An netum dovan along bangsi. Dak dovan along bangsi. An chopo non bang ke. Sekar klik adu pini ta tang-et lo. Pu mehai ta dolo yo. Pu mehai ta dolo yo. Mehai sai di. Oh, donmarli atum, non nelitum bang ke program kadokave sitame jut-et lo, anparke ingting thuran lo yo, light nangsi vlog ta kori lo, anparke nelitum matha ke tempo vangvelo bon bujar matha. Tempo jongsi vangve pulote nelitum ke la inglong an ke mena an arlu lo mati. Ame dak gari van tem an, an bang ke tempo si arlu inchar kaprek gari ta arlu ne masi. Tempo bang ke network ta ke ning akha ave ong lo ma ta pu Teron sangho to dam nelitum ke vang tempo bang vang chejat. Ning arong, ning arong pik an lo jo pu yo. Ako khai. Tempo si vang yo. Oh, langlok sosor lo pu ta. Yo, Michael. Lakhong. Oke, lakhong lo latum ta yo. Chichar chipin sitame vlog semar nangkok lo. Chichar, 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 lo. Lasi pini vlog bang ke lam lo don atum. Kalang, kalang guys, kalang. La chichar chipin vlog sa flashlight paturak ke chichar plak vlog. Vlog le pinang laso vlog sana vlog ke yo. Lasi, so parlo kecheng pen kejut an atum nanglangdun thorpo. Lasi puthot video along bang le ko chetong thek nang dumi thak me kado thak me kardom.